le royaume de Zaphir, ou la forêt des promesses perdues. Il était une fois aux confins d'une forêt vierge que nul homme n'avait entièrement explorée, un royaume caché du nom de Zaphir. Cette contrée bénie des anciens dieux était ceinte de rivières de miel sauvage et de sources de lait pur. Son sol regorgeait d'or, de pierres précieuses, de plantes curatives et d'essences rares. Les oiseaux y chantaient des mélodies inconnues et les arbres murmuraient des secrets ancestraux à qui savaient écouter. Mais Zaphir, malgré toutes ses richesses, était plongé dans les ténèbres, car à son sommet trônait le roi Nahor, un monarque couronné par hasard plus que par mérite. On disait de lui qu'il avait les yeux ouverts, mais ne voyait rien, les oreilles grandes, mais n'entendait personne. Entouré de flatteurs au ventre rond et de conseillers au cœur creux, il passait ses journées dans les palais d'ivoire à organiser des banquets sans fin, tandis que son peuple crevait de faim. Il avait confondu la bénédiction avec l'abondance éternelle. Il pensait que les arbres donneraient toujours des fruits, même sans les arroser, que les mines offriraient toujours de l'or, même en les pillant sans relâche, que les rivières couleraient à jamais, même quand on y jetait les déchets de ses festins. Les sages de la forêt, les anciens du peuple des clairières, tentèrent de l'alerter. Mais pour chaque voix sincère, Nahor envoyait un bataillon de silence, de prisons et de pièces dorées. On n'écoutait plus les sages, mais les conteurs de mensonges. Alors vinrent les signes. Les abeilles quittèrent les rivières de miel. Le lait devint amer. Le sol, jadis fertile, se craquela comme la peau d'un vieillard oublié. Les forêts commencèrent à reculer et les bêtes à fuir. Le peuple, lui, errait, affamé, vidé, perdu dans la promesse trahie. Mais Nahor, lui, continuait de danser. Chaque nuit, dans les salons en marbre, on levait les coupes d'or, on chantait les louanges du royaume, pendant que les flammes dévoraient les villages. On se baignait dans des parfums rares, pendant que les enfants tombaient malades faute d'eau claire. Et pourtant, dans l'ombre, un murmure commença à grandir. Ce murmure, c'était celui des racines, de la forêt elle-même, car si les hommes oublient, la nature, elle, se souvient. Et un jour, les arbres se lèveraient. Un jour, la terre parlerait. Et ce jour-là, ni le trône, ni la couronne, ni les orgies ne pourraient arrêter le retour de la vérité.